Bueno. Hola mi gente. El día de hoy vamos a jugar Payback 2. Fíjense. Otra vez vamos a jugar en modo definible. Y pues nada, a jugar. Hoy vamos a hallar el helicóptero. No abandonar el helicóptero por accidente. Como lo hicimos en el anterior video. Ahí no lo vamos It's an emergency. I need your car. ¡El diablo! Si venía echando bala, güey. ¡Vamos! ¡Vámonos! Espérate, no. Vamos a por el helicóptero. Se volcó. Se explota el solito. Ay, me golpeé otra vez. Vamos. Uy, ya se vio algo, ¿eh? Quítate. Por acá algunas veces entonces me chavala por acá mis güeyes. Ay. Ya lo vi, está abajo. A la bestia. ¡No! ¡Miau! Ya me voy. Corre. Quítate. Quítese de mi camino, lo voy a arrollar. O se quitan de mi camino o me los arrollo. No me importa. Oye, así me gusta. ¡Cúrele! La cosa no corre más rápido. Ya casi estamos en la entrada. Estamos en la entrada. Están empezando a tirar. Los güeyes están empezando a tirar. Corre. Escapamos de la tracatera.
Uy, vamos a ver un anuncio, ya que vamos a volver a jugar, ni uno. No quiero jugar. Shot player. No quiero jugar. Ay, ¿a qué hora pasa esto? Ahí está ya. Voy a volver a jugar. Bananita adultita. Hablando de bananita adultita. Sí. Que les tiren. Están viendo. No hay nada. Qué bueno que nadie pasa. Uy, ya empezaron a tirar. Empezó la tracatera. Carmen, préndase otro gato.